Бастакы кинигэттэн быһатардыы. Күн ойон, былыттар быһытталанан өрүһү таҥнары устубуттара. Куораттан тахсан иһэр айанньыттары ыраахтан көрбүт харабыл казак эриэн дьураалардаах будкатыттан тахсыбакка, чуолҕанынан өҥөҥнөөн балачча кэтэспитэ. Уонна чугаһаан кэлбиттэригэр суолу туора ибир да гыныа суохтуу ахчаччы тэбинэн турунан кэбиспитэ. Бөтүрүскэ ис сиэбигэр чугас уктубут лоскуй кумааҕытын ылан казахка ууммута. Иркутскай куорат генерал-губернаторын или баттаһаннах дьидьигинэ суругун көрөөт казак өрө тылла түспүтэ. Сурукка этиллэринии сир тардааччы Бөтүрүскэ Корнилов Улуу өрүһү өрө өксөйөн өрүс кытылларын устун ыһыллан олорор станцияларга эбии станциялары киллэриэхтээҕэ. Олохтоох сахалартан саҥа сирдэри быһыахтааҕа. Маны таһынан быһыллар сир үүнээйитин, кырсын, онтон төһө кэмидээх ыһыы сирэ тахсыахтааҕын чинчийиэхтээҕэ. Трак кыһын өрүс хаҥас кытылынан, сороҕор арыыларынан киирэн, сүтэ-сүтэ ханан быһатын, ханан табыгастааҕын батыһара. Арыт нэлэмэн хочолор бөлөх арыыларын маҥалай бэлэстэрэ өрө хантайбыт чэпчэки оҥочону быста турар быллаардар эмпэрэлэригэр сыбаан сүлбэлэрдээх күрбэ таастарга сабыта охсоору хаайара. Почта кэллэй! Самыртай дьаамын оҕолоро сыыры өрө сүүрэн дьиэлэригэр сысыкаластылар. Сыс! Бүгүн почта кэлбэт күнэ. Сымыйаннан ону-маны лахсыйымаҥ. Самыртай дьаамын кырдьаҕаһа тиит туруоҕун сүрэҕэлдьээн оронугар дьөллүһэн сыппыта. Дьаам ыала бары түннүгүнэн өҥөҥнөстүлэр, ыттар үрэн ньаҕыҥнастылар. Дорооболоруҥ! Бөтүрүскэ куондардаах хортуһун устан, ат сэбиргэлэн ыйыыр көхөҕө иилэн кэбистэ. «Здоровати, здоровати!» диэн тиит оҕонньор чабырҕахтаан эрэрдии бөтүгүрэттэ. «Ох, паря, бу ханналаан иһэр буолаҕыт? Государь батюшка суолун солуу сылдьыбыт. Эһиэхэ самыртай дьаамыттан уулаах аан дуу, тойон арыы дуу дьаамнарга диэри почтаҕытын сүрдэргит сыанан аҕаабаты буолуо. Ол туһа диэн мантан инньэ ити дьаамнар ыккардыларыгар өссө икки станция түһүөхтээх. Ол курдук Иркутскайга диэри диэн анньыыһын куолаһын минньиттэ. Станциялар быыстара 20, 30 биэрэстэттэн ыраатыа да, чугаһыа да суохтааҕа. Билиҥҥитэ онуоха сөптөөх хас да станция олоҕун эбии бэлиэтээн сурукка киллэрдилэр. Мантан инньэ сир тардааччылар улахан моһуокка ыллардылар. Мээрэйдээх сирдэрэ кэлэр, арай дьаам ыала олохсуйуох, тараҕай сир хайа да анныгар, хайа да үрдүгэр, быарыгар да кыайан тахсыбат буолла. Тула кырылас таас кытыл, сыгынньах таас хайа, дабаана суох туруору көҥкүс аппа булан иһэр. Арай анньыыһын туох айылаах харалаах дьонноро үүрүллээхтээннэр бу үлүгэрдээх таас хайа сирэйин хаһан дьиэ-уот туттан, аартыктанан олоруох бэйэлэрэй, инчэҕэй иҥирдээх тулуйбат дьаама буолаахтыыра буолуо ээт диэн харахтыы да илик дьонун аһына санаата. Вологдиннар төрүт эһэлэрэ Михайло Федоров өссө атаман Петр Бекетов этэрээтин кытта Саха сиригэр кэлсибитэ үһү. Устунан Дьокуускай куоракка олохсуйан хаалбыт. Кини Вологдаттан төрүттээх казак эбит. Ол сылдьан Дьокуускай куорат воеводатын дьаһалынан бэйэтин этэрээтин кытта мантан киирбит түүлээҕи харабыллаан Петербург куоракка тиийбит уонна улуу судар Петр Первэй ыраахтааҕыны сирэй бэйэтин көрсүбүт. Ол туһунан маннык кэпсииллэрэ. Казак бэрдэ, эн миэхэ сымыйалаабаккаҕын этэрэ, Саха сирэ хойуккутун даҕаны Россияҕа төһө туһалаах сир буолуоҕай? Улуу судаар, туһатын ааһан олус баай сир. Бу сахалар олорор сирдэрэ. Казак ыраахтааҕытын иннигэр тобуктуу түспүтэ. Түүлээҕинэн эрэ буолбакка, сиринэн, тыатынан, балыгынан уонна уутунан. Онно Илин Сибиири уонна Саха сирин барытын курдаан сытар улуу өрүс баар. Оттон онно тиийэргэ суола-ииһэ, айана хайдаҕый? Улуу судар, саманна эн атахтаах турунуҥ анныгар сөһүргэстээн андаҕайабын. Казак сүүһүнэн муостаны лигийбитэ. Суол баар, олох баар. Биһиги казактар төрөөн-ууһаан олоробут. Кырдьыга ырааҕын, суола эрэйдээҕин уонна кутталлааҕын туһунан этэ да барыллыбат. Сылайан, Сэрэхтэрин сүтэрэн иһэр айанньыттарга, хайаларга, тыаларга хоргуйбут талаанньыттар, ороспуонньуктар сабыта түһүтэлииллэр. Казак кырдьыктаах кэпсээнин сэргэҕэлээн истэ олорбут Петр Первый ыраахтааҕы харахтара чолбоодуйан уорастыйа түспүтэ, хобулуктаах атаҕынан саахымат таас муостаны ойон туран күүскэ тиҥилэхтээбитэ. Казак кырдьыгы кэпсиирэ: «Кэпсээ-кэпсээ, мин истэбин. Саха сирин күндү түүлээҕин кэлин сылларга үүнэ-тэһиинэ суох кыдыйартан лаппа көҕүрээн, аны сахалар дьаһааҕы түүлээҕинэн кыайан төлөөбөт эрэйигэр бардылар. Онон улуу суударым, биһиги воеводабыт ыыппыт челобитнайын тиксэрэбин. Казак түөрэ кырдьыгы кэпсиир. Кырыктаах харахтарынан палаататын иһигэр мустубут кэнсэлээриятын дьоннорун кэриччи көрүтэлээбитэ. Мин бу күнтэн ыла дьаһааҕы Саха сириттэн аны түүлээҕинэн буолбакка, харчыннан хомуйтара дьаһалы биэрэбин. Сонно тута суруксута ыраахтааҕы грамотатын суруйа охсубута. Бүлтэгир атыыһыта Хаҥаластартан бастакынан бэдэрээт көтөхтөрөн тайҕаҕа түспүтэ. Кини сороҕор ыйы-ыйынан, сороҕор сыл аҥарыгар тиийэ сүтүтэлээн хаалара. Кэргэнэ Кэтириис дьиэтигэр кинини суохтаппакка, үлэһиттэрин бэйэтэ тутан олорбута. Мантан ыла Баһылай атыыһыт атаҕар көтөхтөрөн, эргинэ табыллан, хантарааҕы сылтан сыл улаатан испитэ. Баһылайдаах Кэдириис алта уол, үс кыыс оҕоломмуттара. Бастакы оҕолоругар өлүүлээх дьон буолан улахан уолларын Хабырыыһы абааһыттан куоттаран оскуолаҕа барыар дылы туора дьоҥҥо ииттэрбиттэрэ. Иккис уол Байбааскы баҕар ол иһин буолуо, атыыһыт саамай тапталлаах оҕото буолбута. Уолаттар хайа-хайалара оҕо эрдэхтэриттэн билиигэ-көрүүгэ манньыат курдук тардыспыттара. Аҕалара нэһилиэгэр кинээһинэн талыллан Баһылай Никифорович дуо диэн буолбута. Айылҕаттан айдарыылаах киһи сиртэн силистээх дьонтон мутуктаах дииллэринии үҥсээччилэргэ, иирсээччилэргэ, баайдарга, дьадаҥыларга тэҥинэн ытыктанар киһи буолбута. Баһылай кинээс нэһилиэк дьонун-сэргэтин кытары буккуһан үлэлиэҕиттэн синньигэс үрэхтэр эбэҕэ мустулларын курдук дириҥээн, ыраатан испитэ. Кинээс бастаан бэйэтин холобурун атыттары батыһыннарыан баҕарбыта. Ол санааттан уолаттарын барыларын үөрэхтээх дьон оҥортуура, кыргыттарын атын дьон аналлара диэн Тиит Арыы дьаамыгар баар таҥара дьиэтин оскуолатын бүтэттэриэхтэрин сөп буолуо диир этэ. Аҕалара кэргэттэригэр атааннаах үйэ үөскээн эрэрин, мантан инньэ атах тумсунан эрэ сирдэтэн олорор сатамматын, Арассыыйа үөрэҕин, сайдыытын эрэ тутустахха бэйэ көҥүлүн, кырдьыгын көмүскэниэҕин туһунан кэпсиирэ. Сотору кэминэн үтүө аата ырааҕынан сураҕырбыт кинээс быыбарынай кулуба буолан, мантан инньэ Василий Никифорович дьиэтигэр-уотугар дэҥҥэ көстөн ааһар, хонон ааһар хоноһо сылдьар ыалдьыт эрэ буолан хаалбыта. Өссө икки сыл буолан баран улуу дьоно кинини кулуба тойонунан талаллар. Иккис кинигэттэн быһа тардыы. Икки волос мунньаҕар дьаамнарынан ыҥырыллыбыт станция старосталара, сельскай общиналар итэҕэллээх дьонноро кэлиэхтээхтэрэ. Покровскай волость быраабатын дьиэтигэр мунньах аһыллар күнүн сарсыардатыгар өссө бэҕэһээ кэлэн, ыалга хоммут ордук элбэх үҥсүүлээх дьаамнар старосталара Тойон Арыыттан Хасхатар, Бэстээхтэн Наумов, Булгунньахтаахтан Наумов, Иһит буолаһын кулубата Хлебников биирдэ баар буолан хаалбыттара. Мунньаҕы Покровскай буолас кулубата Николай Прибылов аспыта. Мунньаҕы салайан ыытыы аты сатаан муоһалааһын кэриэтэ буоларын мустубут бааһынайдар өйдөөбүттэрэ. Сэтээтэл тойон эрдэттэн сэрэйбитинии старосталар уонна тыа сиринээҕи общиналар итэҕэллээх бааһынайдара урут түһэтэлээбит үҥсүүлэриттэн биирдэрин даҕаны көҕүрэппэтэхтэрэ. Ыстырааптары уонна нолуогу тоҕо улаатыннара тураллар? Онтон дьону таһар хамнас аҥарын тоҕо быстылар? Хойуу будьуруйбут бытыктаах Төхтүр общинатын итэҕэллээҕэ Федор Шепелев бастакы туран ыйытта. Онтон Мэхээлэ аҕабыыт уонна Соколов кулаак сирдэрэ биһиэнээр хас эмэ төгүл элбэх эрээри, төлүүр нолуоктара тоҕо тэҥий? Кинилэр сири биһигиттэн ыйыппакка ылаллара эбээт. Тойоттортон кими даҕаны ону хонтуруоллаабат. Туох ааттаах хара балыырый? Хамнаспытын быһан, нолуокпутун элбэтэн, оҕолорбутун сэриигэ былдьаан, барыбытын өлүү айаҕар анньан эрэҕит буолбат дуо? Дьон саҥата хойдон, устунан туох да дьалаана суох ньамалаһан барбыттарыгар Покровскай станциятын староста мунньаҕы сүнньүгэр киллэрэргэ холоммута. Дьаам старосталара уонна итэҕэллээх бааһынайдар хамнастарын төлөбүрүн төһө да үрдэттэр сатаабыттарын иһин кыаллыбатаҕа. Ол түмүгэр төһө да хабалаах диэннэр мөккүһэ сатаабыттарын иһин саҥа хантараактарын уруккутунан түһэрсибиттэрэ. Эбиискэ сирдэри ылбыт бааһынайдар нолуоктара үрдээн, ылар хамнастарыттан быстаран, букатын буорайбыттара. Кинилэр кыһалҕалара бастаан дьиэ иһигэр тыллара хатыыланан, устунан үлэлэригэр тиийэн айдаарар буолбуттара. Киҥир-хаҥыр саҥарсыыларыттан кинилэр бэл бэйэлэри бэйэлэрин итэҕэйсибэт, өстөөх курдук туттар этилэр. Эргиччи атаҕастаммыт, сэнэммит санаалара көймөстүбүт дьон кыра да сылтахтан тымтан тураллара. Дойдуну үрдүнэн тарҕанан барбыт политическай хамсааһыннар кэннилэриттэн борогуон аҥарыгар таһыллар дьон ахсаана элбээбитэ. Дьаамынан сылдьар дьонтон ураты политическай сыылынайдар, чиновниктар, сэтээтэллэр, жандармнар, казахтар тиэстэллэрэ. Кинилэртэн үтүө аҥардара борогуону төлөөбөккө сылдьар бырааптаммыттара. Бастаан солянка дьаамсыктара бууннаабыттара. Кинилэр биир күн түмсэн, бэйэлэрэ сельскэй скот мунньаҕын ыыппыттара. Солянканы кытары холбоспут Намана, Нуучча үрэх, Чокурдаах уонна Маҥан дьаамнарын итэҕэллээх бааһынайдара Чокурдаахха волость сходугар мустубуттара. Мунньах түүн үөһэ бүппүтэ. Стачком аатыттан Туговиков Дьокуускай куоракка Булатов губернатор аатыгар телеграмма охсубута. Мы, доверенные Солянского, Наманинского, Русско-Реченского, Чекурского и Белянского обществ, требуем увеличения обывательских лошадей до двух пар вследствие большого разгона, сравнение обывательской платы с почтовой, высылку вперед третями с фуражной. Впредь до удовлетворения отказываемся содержать обывательские. Бу тугу өссө биир буун, Булатов губернатор уҥуох-уҥуохтара халыр босхо барыахтарыгар дылы кыыһырбыта. Губернатор Иркутскайы кытта сибээстэһэр, саҥа забастовканы иһитиннэрэр кыаҕа суоҕа. Бүтүн Россиятааҕы почта, телеграф үлэһиттэрин стачката Саха уобалаһын эмиэ хабан, Өлүөхүмэ, Витим телеграфистара кыттыһан олороллоро. Саха сирэ Иркутскайы кытары сибээһэ суох буолбута балтараа ый туолан эрэрэ. Силипиэнтэп ыал кулууба уонна кулууба хотуна ааттаныахтарыгар диэри элбэх уу устубута. Түҥ былыргыттан тус иннилэрин эрэ көрүнэ үөрэммит титары уонна харыйалаах арыы олохтоохторо Баһылай Микиипэрэбис холбообут сүбэтинэн сааскы халлаантан куотарга аналлаах улахан тутууну бииргэ кыттыһан оҥорбуттара. Үрдүк томтору бүлтэгир сыһыы харыйаларын тэлгэтэн, сүөһүлэрин киитинэн даҥнааннар сыллата үрдэтэн испиттэрэ. Дьаам бааһынайдарын кытары сирдэрин былдьаспыт өр сыллаах хардарыта үҥсүүлэрэ онун буолбута мөккүөрдээх сирдэр быһыта анньыллан күрүөлэммиттэрэ бүтэйдэммиттэрэ. Бадарааннаах сирдэри үрэхтэри, күрбэлэри тардыы быһыытынан тэҥҥэ үллэрэннэр буору тааһы таһан тэҥнээбиттэрэ, үрдээбиттэрэ, курдубуттара, саҥаттан муосталаабыттара, быһыттарбыттара. Хоболоох суолун ааһар айанньыттар ону кулуба муостата, кулуба үрэҕэ, кулуба күрбэтэ диэн ааттыыр буолбуттара. Баһылай Микиипэрэбис Харыйалаах таҥаратын дьиэтин умайбытыгар Тиит арыы дьаамыгар көһөрөн тутуоҕун диэн диэбитин сахалар даҕаны, бааһынардыы даҕаны икки өттүттэн тэҥҥэ өйөөбүттэрэ. Дьон сүбэтин холбоотоҕуна көмүөл күүһүгэ тэҥнээҕин арыы уонна дьаам олохтоохторо. онон билбиттэрэ. Сотору кэминэн Петропавловскай таҥаратын дьиэтэ Улуу өрүс уутутугар кырааскалаах күлүүгэ күлүмэрдээн көстүбүтэ. Барааскап уонна Кулукуоскай иккиэн уу утарыта көрсүбүттэрэ. Арааһы барытын төбөҕө ыатарар, саныыр санааҥ ардыгар саҥарбакка түмүктэннэҕинэ, ордук өйдөһөр кэмнэрдээх буолааччы. Итинник үтүө түгэннэр киһиэхэ оччоҕо эрэ элбэх санааны хаалларааччылар. Оттон Кулаковскай этэн хаалларбыт баһархай санаалара киниэхэ ханна тиийэн түмүктэнэллэрэ билигин даҕаны биллибэт. Ол курдук муҥура суох элбэхтэрэ, дириҥнэрэ, уонунан сылларга быһаарыллар кыахтара суоҕа. Барааска бүтүннүү кэлэн мунан хаалара. Мин ама киһи үс күүһүн талаанын саарбахтыырым буолуо дуо? Суох, эрэнэбин, итэҕэйэбин. Ол үрдүнэн Кулукуоскай мин өйбөр билигин даҕаны сатаан баппат киһи аймах суолларын кэпсэтэлээн, суруйталаан соһутар. Эн тоҕо итини барытын суруйдун? ыйытара кини. Иннибитигэр күүтэн турар дьалхааннаах, тосту уларыйыылардаах кэм кэллэҕинэ, төрөөбүт норуотум хайдах дьылҕаланыаҕай диэн дьиксинэрим уонна долгуйарым бэрдиттэн итини барытын суруйабын. Маннык мэлдьи хараҥаҕа уонна батталга олордохпутуна, сиик курдук сүтэн, буруо курдук симэлийэн хаалыахпыт. Биһиги сайдыылаах дьоннор ортолоругар киирдэхпитинэ, тыыннаах буолар иһин охсуһууну тулуйар кыахпыт суоҕун билэммит итини барытын суруйабын. Холокуоскай олох ырааҕы саныы олороро харахтарыттан көстөрө. Ити олус истээх киэҥ кэпсэтии. Онуоха мин төбөбүн эмиэ сынньыбытым ыраатта. Сири туһаныы, оҥоруу, балыктааһын, сүөһү иитиитин туһунан уонна оскуола, общественнай олох туһунан кэпсэтии мин саныыр санааларым. Эн саныыр санааларыҥ экономическай балаһыанньалар уонна предприятиелар үлэлэригэр киирэр. Итилэри барытын хабаммын, саха интеллигенциятыгар туһаайыммын научнай үлэ суруйан бүтэрдим. Маны үлэлиирбэр эн тэриммит хаһаайыстыбаҥ бөҕө тирэх көмө буолла. Кэнэҕэһин кэнэҕэс үөрэтээччилэр баар буоллахтарына, онно эн аатыҥ кытары ааттаныаҕа, эйиэхэ улахан махтал буолуохтун, эйэҕэстик күлбүтэ Кулаковскай. Үтүө махталгын үйэбэр умнуом суоҕа. Мин көмүм диэхтээн, эн норуотуҥ туһугар оҥорбут үлэҕэр тэҥнээтэххэ, ханан да холооно уонна дуона суох буолаахтаатаҕа. Барааскап Өлөксөйү күүскэ кууһан ылбыта. Кинилэр ол курдук чочумча турбуттара. Аан дойдуну аймаабыт сэрии үһүс сылыгар барар. Нуучча ыраахтааҕыта кыайарын туһугар сэриилэспит саллааттар ол тухары буомба, миинэ, снаряд ыһар ардаҕын анныгар уулаах окуопалартан тахсыбакка, быкка, былахыга ыстардылар. Өлөр өлүү атын мэҥэстибит саллааттар бастакы кыайыы, өрөгөйдөөх, өрө күүрүүлээх санаалара бу сыллар усталарын тухары кэхтэн аны ыраахтааҕыларын кырыыр таныйар аатыгар бардылар. Кинилэри онуоха тэптэрэн биэрэр күүстээх үлэни бары фроннарга бассабыыктар ыыталлар. Кинилэр бэчээттээбит илиилэринэн устубут листовкалара бобо сатыылларын үрдүнэн тыал аҕаларын курдук тарҕанар. Бастакы пехотнай рота саллаата Афанасий Наумов РСДРП комитетын сорудаҕынан бэйэтин полкатыгар тэрийбит кистэлэҥ ячейката ити үлэни сатабыллаахтык ыытар. Охоноос аҕатыгар атын киһи аатыгар пааспар булан ыыт диэн суруйбута. Алексейка уолун суругун тутаат ыалыгар Чоосуйкаҕа 5 солкуобайы төлөөн уолун пааспарын атыылаһан ылбыта. Охоноос билигин Афанасий Назаров диэн ааттанна. Саҥа пааспара кинини инородец буоларын быһыытынан байыаннай эбээһинэһиттэн толору босхолуур. Олунньу ыйга ыраахтааҕылаах Россия биһигэр Петроградка революция буолбута. Үс үйэ тухары тулахатыйбакка турбут Романовтар муҥур былаастара үс күн иһигэр норуокка туран биэрэллэригэр тиийбиттэрэ. Выборгскай оройуон большевиктара ол күннэргэ кыраныысса таһыттан төннүбүт Ульянов Ленини Финляндскай вокзалга тоһуйаннар бэйэлэрин кэккэлэригэр ылбыттарын туоһулуур партийнай билиэти туттарбыттара. Охоноос соһуйуон иһин Ленин большевиктарга туһаайан саҥа лозуну бырахпыта. Деревеннэй правительствоҕа Ханнык да өйөбүл суох буоллун. Былааһы барытын советтарга. Уобалас салайааччылара улуустарга сиэмистибэни олохтуур хамыыһыйаны тэрийэллэригэр сорудахтаатылар. Ол хамыыһыйа олохтоохтор сирдэрин-уоттарын кылгас кэмҥэ тыыран барда. Ону тэҥэ сиэмистибэ быыбардарын ыытар үлэ саҕаланна. Бассабыыктар баартыйалара быыбары тоор компанияны ыыттылар. Илин Хаҥаластар сиэмстибэ баһылыгынан Сэмэн Барааскабы, Арҕаа Хаҥаластар Кыначай Кириллеви таллылар. Олохтоохтор үксүлэрэ сиэмстибэ киирэрин сүрдээҕин сөбүлээтилэр уонна бэйэлэрин сирдэрин туттар сэптэрин ол туһатыгар холбуох буоллулар. Ити аата уонтан тахса сыллаахха сахалар сойуустарын тэрийэрбитигэр норуот сөптөөх суолун тутуспут эбиппит. Ону олоххо киллэрэр күммүт дьэ кэллэҕэ. Сөрүөкэйэп олунньутааҕы өрөбөлүүссүйэни норуот бүттүүнэ иилэ хабан ылла. Россия мантан инньэ иннин диэки саһаанынан хардыылыаҕа. Баһылай Баһылайабыс Микиипэрэп Нуучча норуота ыраахтааҕы батталыттан босхоломмута, кэскиллээх суолу арыйда. Биһиги бу өрөбөлүүссүйэни мүччү ыһыктыбакка түһүннэхпитинэ сатанар. Хабырыыс Баһылай Баһылайабыс өссө 1905 сыллаахха сиэмистибэни киллэрэри күүскэ туруорсубутун билэр. Бу санаатаҕына, сахаларга бэйэни салайыныы баҕата нуучча судаарыстыбатыгар холбонуохтарыттан ыла, онтон аптаныамыйа туһунан санаа Микииперэптэн киирбит. Областниктар Россияны кытта федеративнай төрүккэ олоҕуран холбоһор былааннаахтар. Дьокутааттар уобаластааҕы дуумалаах уонна бырабыыталыстыбалаах буолуохтаахтар. 1918 сыл саҕаланыытыгар уобалас быраабатын бэрэссэдээтэлэ Баһылай Микиперэп эсердэри, меньшевиктары, федералистары кытта холбоһон семствени Дьокуускай уобалаһыгар холбоотулар. Петроградка бассабыыктар сэбилэниилээх өрө турууларынан пролетарскай өрөбүлүүссүйэ кыайбыт сураҕа хойутаан иһилиннэ. Саҥа тэриллибит былаас оробуочайдар, бааһынайдар дьокутааттарын сэбиэтин билиммэккэ олордо. Уобалас хамыһаара Соловьев Силиппиэнтэп Хабырыыс даҕаны киинтэн салаллыыны кылаастарга араартааһыны утардылар. Россия дьиҥнээх федеративнай тутулунан барыахтааҕын билинэллэр. Кадеттар буржуазияны, бассабыыктар пролетариаты эрэ чорботоллоро уокка арыыны кутан биэрии тэҥэ буолар. Уотунан оонньооһун дойду үрдүнэн гражданскай охсуһууга тиэрдиэҕэ. Киһи санаата арыт кэмҥэ умайан кэлэ-кэлэ умуллан, туох да суолу-ииһи хаалларбакка сүтэр. Арыт ис-иһиттэн тохтоло суох күлүмнээн тахса турар. Ол кэмҥэ өйүҥ муҥутуурдук сытыырхайар, туохтан да чаҕайбат буолар. Эйигин илииҥ-атаҕыҥ буолбакка, өйүҥ-санааҥ инники сирдиир хаамтарар. Доҕотторо кинини ис-иһиттэн күлүмнээн туран үлэлиирин иһин Күлүмнүүр диэн таптаан ааттыыллар. Күлүмнүүр бар дьонун кэскилин санаатаҕына, сылайарын, утуйарын умнан, олорон турбакка үлэлиэн баҕарар. Төһөннөн элбэхтик үлэлиир даҕаны, иннигэр соччоннон элбэх үлэ, түбүк күүтэр. Нэһилиэк ортотугар сиринэн туһаныы, баананы уоҕурдуу, дьон доруобуйатын харыстабыла, үөрэхтээһин, ити барыта бастакы эрэ тэрээһиннэр. Сэмэн Ноҕоруодап алпабыытынан төрөөбүт тылларынан босхо үөрэнэр оскуоланы астарбыт. Микиипэрэп сахалар бары кэриэтэ сиринэн, сүөһү иитиитинэн дьарыктанан олороллорун иһин Дьокуускайга агрономнары бэлэмниир тыа хаһаайыстыбатын алын курстарын, кооперация уонна бухгалтерияҕа үрдүкү начальнай училищены астарда. Саҥа дьаһал олохтоохтортон бэйэлэрэ оҥорон таһаарар табаардарын, астарын-үөллэрин аны аҕыйах сылынан дэлэтиэхтээх. Хардарыта барыстаахтык бардаҕына сир оҥоруутунан, бурдугунан дьарыктаныы, сүөһүнү-сылгыны дьиэ көтөрдөрүн иитэн, бултаан этинэн, балыгынан эргинии биллэ улаатыахтаах. Сири табатык үллэриини бэрээдэктээтэххэ, туохтан да хааччахтаммакка туһаныах этилэр. Саха аймах уопсастыба үөрэҕи, культураны тарҕатар көхтөөх үлэтэ саҕаланна. Үөрэҕэ суохтары сырдатар лекциялар, испэктээктээх биэчэрдэрэ тэриллэллэр. Сахаларга билиҥҥитэ учууталлар, быраастар, инженердэр, наука үлэһиттэрэ тиийбэттэр. Саха сирэ Дьоппуон, Дальний Восток, Кытай, Эмиэрикэ ырыынактарыгар тахсара наада. Маны таһынан Россия бырабыыталыстыбатын Саха сирин күндү түүлээҕин, сэлиитин суоһун, атын да баайын атыылаабытыттан киирбит үбүттэн тиксиэхтээх уобалас быраабын туруорсуохтаах. Баһылай Баһылайабыс тыйыс айылҕаҕа төрүөхтэриттэн тыыннаах буолар иһин охсуһан улааппыт норуот имигэс өйүгэр, сатабылыгар эрэнэр. Бэйэ иһиттэн дьаһанан сайдар суоллар дьон санаатын көтөҕүөхтээхтэр. Хабырыыс ити кэнниттэн дойду бөдөҥ научнай библиотекаларыгар үлэлээри Ленинградка кэлэн академик Пекарскайга олорон саха төрдүн үөрэппит учуонайдар уонна айанньыттар үлэлэрин үөрэттэ. Пекарскай сахалар тылларын үс туомнаах тылдьыттарын оҥорон бүтэрэн эбии матырыйааллары сааһылыы сылдьара. Хабырыыс үлэтин быыһыгар Эдуард Карловичка тылдьытыгар элбэх сыһыарыыларга быһаарыылары, тылбаастары оҥордо. Пекарскай Хабырыыска Академия библиотекатыгар киирэн үлэлииригэр көҥүл ыларыгар көмөлөстө. Мантан тиийэн Казань библиотекатыгар хас да ый үлэлээтэ. Хомуйбут, сааһыламмыт матырыйааллартан быһыта-ойута тутан сахалар итэҕэллэрин, тылынан айымньыларын, ойууннааһыннарын уонна түҥ былыргы төрүттэрин туһунан научнай ыстатыйалары Сибиир хас да сурунаалларыгар таһаартарда. Махсымнаах Сидор саха бастыҥ интеллигенциятын көмүскэһэр уоттаах тыллара хайдыһааччыларга өйдөнүөхтээҕэр буолуох төттөрүтүн эргийэр күннэрэ үүннүлэр. Махсымнаах Исиидэр үүнэ-тэйиинэ суох барбыт купулары утары тиһэҕэр тиийэн охсуһаннар, ыксааннар киин кэмитиэт аппаратыгар тиийэ үҥсэннэр тугу да ситиспэтилэр. Табаарыс Сталин, Саха сиригэр бэйэлэрэ баартыйа тэриммит конфедералистар бааллара билиннэ. Туох бырагыраамалаахтарый? Саха сирин төрүт сокуонугар уларытыылары киллэрэртэн РСФРС-тан арахсар туһунан сэбиэттэр сийиэстэрин уурааҕын таһаартаран, ССРС-ка дуогабарынан киириини туруорсаллар. Саха сиригэр тас дойду судаарыстыбалара күүркэтэн туһаныах түгэнэ тахсыбыт. Бандьыттара суһаллык саба баттааҥ, буруйдаахтары сууттатыҥ. АГПУларга муҥура суох былаас бэрилиннэ. Байбааскы Сэлипиэнтэп. Доҕоттоор, биирим номуоҕуҥ, маннык хара балыырдаах уонна үктэлиилээх алдьархайы таһаарбыт, хааннаах ыһыаҕы оҥорбут былаас хаһан эрэ кырдьыктаах суут иннигэр эппиэттиир кэмэ кэлиэҕэ. Биһиги туруулаһарбыт сөптөөхтүк сыаналаныаҕа, хараардыллыбыт ааттарбыт тиллиэҕэ онуоха уохтарбыт туоһу буолуохтара. Бука бары сүһүөхпүтүгэр тураммыт өлбүттэр сырдык кэриэстэрин саныаҕын. Улуу өрүс сүүһүнэн ытыллыбыттар хааннарын Соловки лааҕыртан эргиллибэттии барбыттар, харахтарын уутун уйумуна киэҥ далай түгэҕэр кистээн тимирдибитэ. Улуу өрүс хаһан да көрбөтөҕүн көрөн, уолаттарын хааннарыгар бөтө бэрдэрэн саҥата суох ытаабыта. Хоболоох суола аны суох. Ол оннугар сэбиэттэр сирдэрин коммунизмҥа тиэрдэр айан аартыга баар. Сэбиэскэй норуот үгүс хаана тохтубут, этэ-сиинэ хайдыбыт, уҥуохтара муоста буолан тэлгэммит дьолкалаах суолунан күн Сталин сирдиирэ.